pudru, mis siit kausist vastu vaatab, on äärmiselt isu äratav, aga ma tean, et siin hulgas on röga lahtiste ja mitte inimese kogus, vaid karu jaoks. Inimeste kõrval kimmutavad nohu ja köha, ka Tallinna looma ja asukaid. Käisime uurimas, kuidas neid ravitakse. Kas te olete kiiruse ületamise eest trahvi saanud? Kui te liiga palju kihutate, võite sattuda kuu pikkusele liikluspsühholoogi kursusele. Vahepeal kerkisid need kiirused ikka väga kõrgeks. Mis su rekord oli? 160 kahjuks. Mul on tegelikult natukene piinlik ja võib-olla isegi häbi selle üle. Kas liikluspsühholoogist sellise juhtumi puhul ka kasu on, selgub Ringvaatest, mis algab kell 7.